Ачасен пирӗн ҫӗр аннен чӗрӗ чечекӗсем, вӗсем пирӗн пуласлӑх. Ачасене хӳтӗлемелли кун республикӑра темӗн тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Шупашкарта пӗрремӗш хут чи пӗчӗккисем ҫӑлтӑрпа зарядкӑна тухрӗҫ. Атӑл хӗррине тӗп хуламӑрти ача сачӗсене ҫӳрекен 12 000 ытла шӑпӑрлан ашшӗ-амӑшӗпе пухӑнчӗ. Ҫавна кура та ҫӑлтӑрпа зарядкӑна рекордсен кӗнекине кӗртесшӗн. Ку вӑл Шупашкар хули 550 ҫул тӗле питӗ паха парне пулӗччӗ. Хаваслӑ уяв ҫӗртмӗн пӗрремӗшӗнче пурте кӑмӑллакан республикӑн тӗп хулинчи Хӗрлӗ тӳремре иртрӗ. Ҫӑлтӑрпа зарядкӑна аслисем те шутсӑр килӗштерсе пӑрахнӑран хальхинче вӗсем пӗрле хӑйсен шӑпӑрланӗсене илсе тухнӑ. И сердце Чувашии! Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Рисуем сердце! И дарим всем! Чи малти вырӑнсене ача сачӗсене ҫӳрекенсем йышӑннӑ. Вӗсен хыҫӗнче кӗҫӗн классенче вӗренекенсем. Зарядкӑна вара Раҫҫей телевиденийӗн «Карусель» каналӗн ҫӑлтӑрӗ, ачасен кӑмӑлне каякан паллӑ ертӳҫӗ Переляка ертсе пычӗ. Мана Шупашкар хулинче питӗ килӗшрӗ. Тепрер хут килме те хавас, терӗ кӑмӑллӑн Переляка рольне вылякан Ричард Бондарев. Ачасемпе ҫӑлтӑрлӑ зарядка ирттермешкӗн чӑваш спортсменӗсем те пулӑшрӗҫ. Калӑпӑр, Чӑваш Енри фитнес-аэробика федерацийӗн президенчӗ Оксана Вербина ачасем валли ятарлӑ хусканусем хатӗрлесе килнӗ. Унсӑр пуҫне ыттисемпе пӗрле наци телевиденийӗн Бухты-барахты кӑларӑмӗнчи Бух пичче кулӑшла зарядка ирттерчӗ. Акци вӗҫленеспе ачасем валли ятарлӑ концерт иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков.